Sí, e ta un momento ku mi ta kere ku Aruba kompleto ta sinti pasobra nos tin un yu di tera ku a demostrá un heroismo eksepshonal, un hóben ku tabatin apenas bintidos aña na momento ku Hulanda a wòrdu invadí dor di Alemania i e hóben aki a eskohé e momento ei pa bai sostené tur esnan ku tabata bringando pa libertat, poniendo su bida na peliger. I na un momento husto, despues ku a wòrdu bira konosí ku e tabata un di esnan ku tabata yuda i renforsá esfuersonan pa liberá Hulanda i sostené esnan ku kier a yuda liberá Hulanda, El a wòrdu fusilá dia seis di novèmber riba e fecha konmemorativo aki. Nos ke para keto na su nòmber pasobra e ta un momento ku ta bisa nos tambe ku for di e suelonan aki a sali un persona ku por a demonstrá un kurashi eksepshonal i manera ku a kompartí awor ei. Por ta dia ku Boy tabata lanta na Hulanda, no nesesariamente e por tabata ta akseptá dor di tur hende. E tabata hopi obvio, un persona di un otro kultura, di un otro desidensia i konosiendo historia, probablemente el a pasa momentonan ku e no tabata wòrdu akseptá. Pero ora ku Hulanda wòrdu invadí, e no a laga ningun lugá na duda ku e lo para pa defendé holandesnan, pa defendé Hulanda i pa defendé humanidat. I pa nos esei ta un momento ku ta demostrá algu ku ta biba den kurason di arubianonan, un kurashi, un determinashon na momentonan husto. I e hóben aki a lanta den rancho tambe i einanan sigur tin algu inkulká di determinashon, perseveransia, Pa superá momento i dianan difísil. Pa mi personalmente e ta un seremonia ku nifiká masha hopi mes. Mi tin sufisiente kolega ku a fayesé na pia di trabou òf despues a sukumbí dor di nan depreshonnan di trabou. Pero awe mi ta wak, nos ta sinta wak i nos ta wak tur e hendenan, e hóbennan pero tambe militarnan hulandesnan ku kisas no konosé e storia di Boy Ecury. Anto bo ta sinta i bo ta para ketu i bo ta puntra bo mes un rato kon odio E polarisacion a dividi full mundo un tuperada. Anto yora bo a wak e forsa di Reino na unda bo ta wak cu un yu Arubiano no a worry cu e ta dividi, cu e ta worry discrimina, pero asin ta bringa pasobra e sa kico e poder di e Reino ta. El a bringa pa su pais, el a bringa pa Reino Hulandes, anto esey ta corda bo con nos mester uni, con ora nos tin un Reino fuerte, Ku nos tur ta uni pa pas, pa kosnan ku nos ta kere den dje, den derecho di humanonan i ku nos tin ku stòp ku e odio di polarisashon. Nos mester rekordá ku pas i libertat no ta evidente, no ta vanzelfsprekend. Nos mester traha konstantemente di nos union, nos union den nos pais, pero tambe nos union den nos komunidat. Ta un rekordashon aki, si. Eksaktamente, van het een komt het ander, pero E dia aki ta laat ons denken aan e bewustzijn no. Ke men Exactamente. Nos mester recorda cu libertad y paz no ta evidente. Exactamente si, bo si, je hebt het gezien, een oorlog kan zomaar uitbreken. Wak aki den nos mundo gewoon cerca nos aki. Dat aki onrust. Maar die onrust blijft weg op het moment cu nos ta ta den un union. Nos ta wak nos otro. Hou een oog en oor voor mekaar, pero laat e pas vanuit je hart komen, den bo corazon.